Plup, plup, plup. Pican sajan makanan iban no. Ah, makanan apa, Ci Kura? Oh, di paon ada jukut kelor misi sero. Ah, sambel sero sing ada. Ada. Én kudang tiang piran. Luh, Luh, beli di mik pokna, Luh. Apa ci ngeling, ci inget ajak gelan ci, oh. Awak sing inget ayu nawang, awak tuh gedeg basang. Eh, pura-pura gén iban, iban jak ten inget ajak ya. Aku, nang aku apa? Nanti cang inget ajak ayu, nanti cang gedeg ajak ayu. Aduh, aduh, aduh. Jangan, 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 jangan. Ah, sing aku gén ajak cang, nak sing kenapa? Nah, nah, sudah omong aja cang, napa sing ingetang yo cang. Anin ci ajakin balik, bén kéngkén nyak san ci. Tawang cang ci nak demen ajak yo, oh. Awak, awak demen. Awak nawang ci jaim pura-pura gén. Nepang bungut ci nah. Saya cek tuh dibahas awak nak gedeg sajan cek ampet nasi ngantem nasi kita. Ini antem, aduh, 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 aduh. Cang nak besing demen ajak yo nawang. Cang gedeg ajak yo tawang cai. Adi cai sing dadi orain adi cai. Tolih né matan awak, tolih matan awak, awak nak besing demen ajak yo nawang adi paksa awak tuh demen ajak yo. Nah, nah, lamun kéto adi galak ajak awak ci.